Elain Greg Williams. Pysgota ser. Rwy fi a fynd am dro mewn roced felen fawr ac lanio ar y Lleuad i bysgota amryw awr. Mae gen i offer arbennig, gwialen sydd yn canu ac anfod ser yn hoffi dawnsio, bydd y nodau yn ei denu. Fe fyddai'n ofalus iawn wrth fachu seren fach, rhoi cwtch a'i rhoi ddiogel i orffwys fy saff. Fe gaiff y serau gwmni ser yn eis a chael sbri yn dawnsio'n hapus gyda'r nos ar fy myjamas i.